grubsza nasze mikrosterowniki, czym się charakteryzują. Teraz sobie powiemy trochę o tych naszych STM32, które będziemy zazwyczaj korzystali. Odczytywanie mocy procesora. Tutaj już rzuciłem zaktualizowaną ramkę kodową odczytywania STM-ów. I to jest tak, jak idziemy do sklepu, albo szukamy na przykład jakiegoś mikrosterownika, to on tam ma jakąś nazwę, tam gdzie na przykład powiedzmy mamy STM32 F103 RBT6. Co to znaczy? STM32 to znaczy, że to jest każde kolejne oznaczenie znaczy, tak? Czyli STM32 to jest nasza rodzina, czyli to jest STM32 z rodziny Cortexów. Kolejna literka nam oznacza typ produktu, czyli do jakiego to jest zastosowany, czyli mamy F jako Foundation, albo L jako Ultra Low Power, zazwyczaj z tych dwóch będziemy korzystali. U, G, V jeszcze nie są zarezerwowane. Wiem z pewnych źródeł, że w przyszłym roku będzie na pewno seria A. I jeszcze do automotywu niektóre urządzenia są, ale bardzo rzadko. Ich nie będziemy korzystali w sumie. Kolejna literka nam mówi, która to jest seria, czyli mamy F, na przykład bierzemy i serię na przykład 0 albo 1 weźmiemy sobie. Czy w ogóle będziemy korzystali albo 0, 1 albo 4. Trójkę rzadko kiedy, dwójka już, no właściwie to już u nas się nie da kupić dwójki. Na podporniejsza jest jedynka, tak? Z tego względu, że ona była jako pierwsza. 0 weszło niedawno. 0 charakteryzuje się tym, że ma bardzo małe zasoby w sobie, ale przez to też i małą cenę. Z tego względu to jest bardzo dobra alternatywa dla serii, dla AVR-ów. Tak? Czyli powiedzmy za 5 zł mamy AVR-a albo mamy STM, który ma o wiele więcej możliwości, a budowa w sensie fizycznej ilości wyprowadzeń, tam mamy do 20 pinów, więc jest akurat tak samo. Albo i tak więcej. No i oczywiście mamy do tego większej pamięć, szybciejsze taktowania i tak dalej. Nie? Kolejna literka, co nam mówi, to nam mamy podlinie tak zwane, czyli po prostu nam ST co jakiś czas określa nam stopień skomplikowania budowy procesora, tak? I to jest na przykład do zastosowania tak zwanych średniej półki, do jakichś bardzo efektywnych, takie oni mają oznaczenia swoje. No i właśnie zazwyczaj my będziemy brali tą średnią półkę, czyli trójkę będziemy mieli, czyli to będzie medium line, coś takiego się nazywało. Kolejna litera nam oznacza linię będziemy mieli 0, tutaj będziemy mieli, pod linię będziemy mieli 0, a linię będziemy mieli trójkę, czyli tutaj jest właśnie ta średnia półka oznaczona. Kolejne jeszcze tutaj są te 3-4 literki kolejne. Kolejne literki nam oznaczają, że kolejno mamy rodzaj pamięci, w sensie wielkość pamięci, rodzaj obudowy, czyli w sensie jej typ i ilość pinów. I kolejna literka to nam mówi o zakresie pracy temperatur. Tak, czyli tam jest albo do 80 stopni, albo do zastosowań przemysłowych, czyli do 150 stopni też. No i dobra, i teraz sobie mamy coś takiego, czyli to jest nasz mikroprocesor. I jak sobie popatrzymy, to on ma nam, mamy tutaj wpisane wszystkie peryferia, jakie możemy wyciągnąć spod każdego pinu, tak? Czyli na przykład weźmy sobie to tutaj pierwszy z brzegu. Standardowo on jest jako GPIO, czyli go mamy opisane jako PA2 na przykład tutaj w tym miejscu, tak? PA2, czyli wiemy, że port A i pin drugi to jest. Ale z tego pinu możemy, jak już wcześniej mówiłem, możemy za pomocą multiplexera jakiegoś albo innego przełącznika zmienić programowo, podpiąć jakąś alternatywną funkcję. I w tym momencie na przykład możemy sobie podpiąć timer, czyli widzimy tutaj TIM2 CH3, co znaczy nam, że to jest timer drugi, kanał trzeci. I w tym miejscu wiemy, że pod ten timer drugi, kanał trzeci możemy sobie zrobić przerwanie na timera, albo możemy wyprowadzić na przykład jakiś sygnał do WM. Tak? Kolejno widzimy, że mamy USART 2TX, czyli to znaczy, że mamy UART drugi i to jest linia transmisyjna danych TX. Kolejno mamy ADC 1.2 IN2. Co to znaczy? To znaczy, że mamy przetwornik analogowo-cyfrowy. Przy czym w STM to jest tak, że fizycznie mamy dwa przetworniki analogowo-cyfrowe budowane zazwyczaj na mikrosterownik, dlatego mamy ADC 1.2. Ale pomiar możemy dokonywać za pomocą dowolnego z nich.
I na przykład możemy zrobić tak, bo powiedzmy standardowo w STM-ach jest 14 kanałów wymiarowych, tak? Czyli możemy z 14 nóżek z tego procesora, jak sobie policzymy, zrobić odczyt danych, ale możemy to zrobić za pomocą albo tylko jednego przetwornika analogowo-cyfrowego i na przykład wtedy odczytujemy, oczywiście nie odczytamy wszystkich naraz, tylko musimy każdy tak zwane skanowanie zrobić, czyli po kolei odczytywać każdy i zapisywać nam sobie do tablicy jakiejś. Albo możemy za pomocą dwóch odczytywać, na przykład odczytywać w tym samym czasie, tak? Czyli zrobimy na przykład sobie przerwanie, które uruchomi w tym samym czasie oba ADC-ki i zrobi pomiar na przykład na pierwszych 7 i jeden zrobi, a na kolejnych 7 zrobi drugi przetwornik. Tak? I wtedy będziemy widzieli, że w tym samym czasie przynajmniej dwa ze sobą były kolejno zrobione odczyty. I na przykład możemy sobie porównać dane między przetwornikami, jeśli badamy coś tam bardziej dokładnego. Co tutaj jeszcze mamy? Kolejna rzecz. Jeśli mamy tutaj na przykład sobie opisane OSC in-out, to tutaj znaczy, że możemy sobie podpiąć nasz kwarc zewnętrzny. Co tu jeszcze mamy na przykład? Tu mamy USB jakieś. Tu mamy UARTy, coś się nam powtarza. Tu mamy SDA-SCL, czyli mamy nasze I2C. Tutaj mamy jakieś timery, UARTy. No, aha, co jeszcze ważne. Czasem jest tak, że na przykład układamy płytkę i się okazuje, że na przykład w jednym miejscu jest coś lepiej podłączyć niż w drugim, tak? I często jest tak, że na przykład timery albo inne urządzenia można sobie przenieść programowo w inne miejsce. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład jeśli mamy sobie timer drugi kanał trzeci w tym miejscu, to jak sobie poczytamy w dokumentacji, to możemy sobie gdzieś tam znaleźć, że w którymś innym miejscu też możemy wypowiedzieć sobie ten timer drugi kanał trzeci. W tym momencie nie musimy sobie koniecznie tutaj nam utrudniać życia i ciągnąć tą ścieżkę, tylko sobie zrobimy tak zwany remapping wewnętrzny, czyli po prostu funkcjonalność tą przeniesiemy gdzieś indziej. Oczywiście to nie jest dowolne miejsce, tylko konkretne, to jest zgodnie z dokumentacją. I w tym miejscu powiedzmy się okaże, że nam już będzie łatwiej pociągnąć tą ścieżkę. Także warto o tym pamiętać, żeby takie coś wykorzystywać, takie linki. Aha, ważne, że przy podłączeniu ważne jest, żeby podpiąć zasilanie do wszystkich portów. Każdy port jest osobno zasilany, czyli mamy VDD, A, B, C i tak dalej. W zależności ile mamy portów w danym procesorowi i w danym urządzeniu. No i w zasadzie to tyle. Dobra, teraz popatrzymy, jakie są minimalne wymagania, które potrzebujemy mieć podpięte przy naszym mikrosterowniku, aby on działał. No więc tak jak już mówiliśmy, to potrzeba zrobić zasilanie. Tutaj mamy jakieś zasilanie, ale do zasilania potrzeba dorobić filtrację, tak? Czyli to są te kondensatory, o których ostatnio mówiłem. Zazwyczaj dajemy je tutaj 100 nano. Im więcej, tym lepiej upokojemy. Natomiast przynajmniej po jednym dla każdego wejścia. I co ważne, nie możemy sobie na przykład, mamy tutaj sobie zasilanie, mamy sobie na przykład tutaj linię zasilania, tak, to nie możemy sobie dać kondensatora od tej linii tutaj, tylko to musimy dać jak najbliżej tutaj tego zasilania. Z tego względu, że jakieś zakłócenia nam zawsze po drodze wystąpią. Niewielkie, bo niewielkie, może czasem większe się zdarzy, ale zawsze coś. Dlatego warto jest dać tego spokoju dać tutaj jak najmniejszej. Co kolejna rzecz? Kolejna rzecz to mamy kwarc. Kwarc zazwyczaj w większości przypadków nie będzie nam potrzebny zewnętrzny kwarc, ale jak już robimy, to lepiej to zaprojektować, żeby dać nam zewnętrzny. Bo na przykład jeśli będzie nam się chciało zrobić kiedyś zegarek z tego, to bluetoothujemy tutaj jakiś kwarc tam zegarkowy, czyli 32 768 kHz i nam niech on tam tutaj sobie elegancko traktuje. No i co musimy jeszcze podpiąć? Musimy podpiąć jeszcze reset, który jest tutaj, o, NRST, chyba tak? Widzę? Tak, to jest NRST. NRST, czyli podpinamy pod programator, ale możemy też sobie podpiąć pod przycisk, jak chcemy. Tutaj tego akurat nie ma. W tym momencie, jeśli sobie coś zaprogramujemy, albo na przykład jakoś program napiszemy tak, że jakoś dziwnie się coś tam zawiesi w trakcie działania, to możemy sobie nacisnąć reset. Program w tym momencie nam się resetuje i uruchamia na nowo, tak? Także to nam ułatwia życie. Kolejna rzecz to oczywiście programator. Programator podpinamy poprzez SWD, teraz najczęściej. Czyli podpinamy SWD-IO, SWD-CRK, SWO
No i ten NRS to oczywiście. Co dalej? Aha, no oczywiście zasilanie. To zasilanie podpinamy, no to jest akurat na stabilizator napięcia, czyli jest opisany tak jak ostatnio o tym mówiliśmy. I w zasadzie to jest tyle, co z podstawowych rzeczy potrzeba do mikrosterownika. Warto jeszcze sobie czasem podpiąć jakąś diodę, żeby nam było wiadomo, czy to on żyje, czy nie żyje, żeby tam jakoś sobie tam po prostu programowo podać miganie jakieś na diodę i nam na przykład komendy, żeby tą diodą dyktowało, nie? Żebyśmy nie musieli tam odczytywać z komputera czy coś tam, tylko po prostu odczytujemy tryb migania diodą. Ten reset ma być przyciskiem? Przepraszam? Czy już wyprowadzony? Znaczy nie, jak chcesz, to można dać przycisk, ale musi być zawsze jako do linii programowania, nie? Czyli po prostu ją rozbijasz i tu podpiąć, nie? Czyli podpiąć i pod przycisk, i pod linię programowania, nie? A i trzeba pamiętać, że przy przycisku jak dajesz, to trzeba dać oczywiście rezystor obciążający, bo wtedy żebyś nie zrobił zwarcia. I trzeba podać do przycisku równolegle trzeba dać kondensator filtrujący, żeby stłumił on drganie styków. Tak? Bo drganie styków to jest coś takiego, to jest w ogóle takie zjawisko, za którym się pewnie spotkacie na pewno, że jak mamy przycisk, naciśniemy sobie przycisk, to my widzimy mechanicznie, że się nam włączyło, prawda? Ale tak naprawdę dla mikrosterownika to jest taki moment styknięcia, to jest wieczność i on w tym momencie zdąży przechwycić wszystkie przeskokki, jakie były ładunków i on po prostu tam gdzieś tam milion razy zdąży sobie się resetować, zanim my to wciśniemy do końca w ten przycisk. Dlatego dajemy właśnie albo kondensator filtrujący, albo do tego jeszcze możemy to programowo zrobić, na przykład jeśli już mamy przycisk, który obsługujemy w naszym mikrosterowniku, to programowo za pomocą timera robimy po prostu, sprawdzamy przerwania. I na przykład jeśli przycisk widzimy, że jest ciśnięty w ciągu, robimy dwa odczyty za pomocą timera. Jeśli na początku i na końcu odczytów z tego timera mamy ciśnięty, to znaczy, że on jest ciśnięty. Tak? I w tym momencie funkcja się wykona tylko raz, a nie kilka milionów razy. Okej, dobra, to teraz sobie przejdźmy do dokumentacji.